¿Cómo hace el coche? ¿Cómo hace el perro? Saluda. Dile hola. Dile hola al niño. De ahí. Hola, niño. Vale. ¿Quieres pan? ¿Tú? Oye, ¿Tú? ¿Tú? ya se escondió en Mickey. Oye, ¿cuántos años vas a cumplir? ¿Tú? Dele 2. A ver, yo lo saco. Ya. Ahí está. Grítale a tu mamá, a tu papá. Mande. Ahora grítale a tu mamá. Grítale a tu mamá. Grítale a tu papá. Grítale a tu papá. Grítale. Papá. Grítale. Grítale a tu abuela. Ya se fue a dormir. No, ya no grites porque ya está durmiendo tu abuelita. ¿Cómo le mandas besos? No, ya no le vas a Va tocar la despacito, puerta. mira. No, vente. No. ¿Sí se ve ahí? Sí. No. Grítale a tu abuela. Grítale. Grítale, abuela. Aquí está la bebida. No, está en el celular. Oye, ¿cómo hace el perro? ¿Y cómo hace la vaca? ¿Y el puerco? ¿Cómo hace el pollito? ¿Cómo hace el pajarito? ¿Cómo hace el gato? ¿Cómo hace Tigre. el tigre? ¿Cómo hace el oso? ¿Cómo hace el tigre? ¿Cómo hace Winnie Pooh? Winnie Pooh. ¡Uy! Dale, papá, papá, papá. Mamá. ¿Me echaste Di un mamá. pedazo de tamal? ¿Qué es esto? Negro. Di mamá. Di mamá. No, se va a romper. Saluda. Aquí. Dile hola. Manda un beso. Manda un beso. Así. Manda un besito. ¡Ay! ¡Ay! Manda un beso. Así con tu mano. Manda un beso. Así. Manda un beso. ¿Tú? Manda un beso. Ándale. ¿No vas a mandar beso? Ándale. Manda un besito. Diles hola, carayola. Ah.